ona fai ai tu lo lava ia ole mfai tanto fo mai ona fai stong fit ia tari tonu lava le loto e anga le lava le atua stasio tina ia sa mai mana onga ona ele mafai ona sausa na tau sami mai tala na o mai failo na fa ata ia ele mea la poloka i tu tonu longa system longa small intestine so inala ele iona le sausa me ai ona fu pe fai sta tonga le motino ia na va ai ele aso le langa le ole atua na umalo tau sami lo malo matua ia wa ai atua ia le lofo le atua mele ia vi ia lava le atua fa tailo to talo yo o nga ruanga fai atoa tatou e talo mai o tou ai fa tino to ia nga lua mai le atua ia le tu me uma ne fa malolonga le votato fero i mastasio tina ne fe ono fa malolonga ia tatou te lo lava e anga le lava le atua o lo fai va venga pe le atua ia mai o lo soifua pe le atua e fai me sile mo tatou ia le atua ia fai poi o leua e anga i mai lungo tatou i tu lau ne fiafi o tatou o mapanga ia fa felo ia tu ia te oi mai no fuali nei i le suafa Yesu fai un tatou mafuta mfeinoai o le tae au sina upuna i titi a le so sani mo tatou i o tatou watu lo le mo nga luanga fa pito ne fiafi i le tina un fai un tatou mafuta so lau tusi le yone evangelia mta po sumar fa o le fai po lo sumar fitu o le afiafi nei o tala noa i le file mu o le tua lo na vaenga lo na lua peace number 2 part 2 number 2 praise the Lord hallelujah taiao sa fai tawina i le maulea i le tusia kolose ia pule fo i le file mu mai le tua i o tatou loto ia o lesi mau fa mai ia leo wina ai o tatou loto mo tatou mafofau i le file mu o le tua fafi nei o lo tana no mai le evangelia i le fai polo suma le fito o Yesu le mai Yesu o te tu ina atu i le ua fai polo suma le fito Ioane evangelia suma le fa o te tu ina atu i ate o tau le manuia o loo manuia o te avatu ai i ate o tau o te le avatu i ate o tau fa pei ona avatu le lalolangi aua le atu atu vale o tau loto aua fo i tau te matata ai fa fonga lei le fainga Yesu ran fa matalanga pola na fitalinga fa mai o te tu ina atu ia te o tau le manuia o lo manuia foi o te avatu ai ia te o tau o te le avatu ia te o tau fa pei ona avatu ele lalolangi aua le atu vale o tau loto aua foi tau te matata Amene. E si mai lo au tua tato fale ia pe fa pe o ngai kilia mai upo le tua. Amene. Ia via le li. Praise the Lord. Hallelujah. Ole upo le file mu. Ia le file mu le tua. Ia pule file mu le tua. Tato talano file mu le tua. Ai tato fa so le vangalo na lua nei. Ia i lesi viu lea e tu ma ia ile upo le tua. Ile ta uor file mua le tua o tatu loto. O le tae ao fai mai ia pule le file mua o tatu loto. Ia pule le file mua le tua o tatu loto. A ia ile file mua le tua o tatu loto. Ko ia fea ve vesi se mea. E tau te langona ina uma lai ai le file mua. Control ai pe pule ai me uma tatu te faya. Ile afia finei ile talanoa mai le fionga le tua. Ia o le file mua le manuia o lo fasa mua mai fai mai o te tui na atu ia te oe le manuia o lo manuia o te avatu ai ia te otou o te le avatu ia te otou fa peo na avatu le lalolangi fai mai fa peo tania peace I live with you my peace I give to you not as the world gives do I give to you let not your hearts be troubled neither let them be afraid o le upu manuia na ina, o lona winga o le file mu, o le peace, o le file mu, o wa fa upu la o le manuia, ona o le file mu, o le manuia. Ata no mena tu spaia, fa mai Yesu o te avatu e te tolu manuia, o le manuia le, o le file mu, o le file mu, o le manuia, o le manuia, o le file mu, o le file mu, o le fa manuyanga. Fa ilo tua oi, o le file mu, o le fa manuyanga.
Awa tau te loa uma lava mene a whapea o tātou sisio manga o tātou ainga, vevesi kai au, vevesi la wauri, vevesi le pō, vevesi la songa fua, vevesi la solua, o lan mea nai tupu. Ele aise file mu. Palau vale mai le lo miti, palau vale mai le toia e, palau vale mai makamaiki ia. Ele aise file mu. Ia, se kai karinga foi ia, ai lor file mu le tua. Smooth uma mea uma. Le alefa mai Yesu, o le file mu le o mai Yesu mola na whanau. E le pei o le file mu e o mai e laulangi. E ese mamao le file mu e au mai e le atua. Ma le file mu e au mai e le laulangi. Ia, sa mātou whaasoa le tae au e file mu e tolu. O le file mu o le mafaufau. O le file mu o le whengarengare ai ma le nofo vāta pui o tangata. Ma le file mu whale anganga. Psychological peace, relational peace, ma le spiritual peace. O le file mu o le mafaufau. O le mea ko kasi le tangata e whai. E te la ngona ina lava oi. O ngai peace oi. Ngai e file mu whaloinga ngai ko le lei oi. Amen. Awai o le mea matautia nei e le uloa tangata. E le o vātau tangata. A o le isa file mu. E te whamaonia tala lea pea whape. Ie le aso ke ngofongofo ngā oi mokua le isa file mu lo mafofau. Fia tangata e ngofongofo ngā oi a le file mu lo mafofau. Se fesili ngolo ko fa oi. Ngofongofo le tala noa al mafofau o ka se vevesi o mafofau. Ai vi ia le tua stangata o laia. Lai ai lona file mu o le tua. Lai whanongoina lai ia file mu. O le file mu la le mafofau kasi ngā mea tau o whamanu yanga. Sili aku lo le mau oa. O le mau oa le file mu longa mafofau. Whawasenga ange le oa. Whawasenga ange le o loa. Whawasenga ange le pasi. Whawasenga ange le taxi. Le anga mai le taxi anga le. Ngare a kire inga le file mu. A oe lo tangata o le tua. Pele inka ko pasi man kako oa. A e te langona ina le file mu o lo mafofau. Ngai ai le tua tonu. O le file mu nga o le whamurianga. Mela na o le tele o teimea tala no metus pa ia. Tala no e le manuia. Ona foi o le file mu o le whamanuyanga. O le file mu o le whamanuyanga. Lea lai fai mai Yesu. O le file mu o te avatu ia te utou. E le kukusa ma le file mu a mai e laulang. O le file mu le. E le na o se nonofo le lei. Ai o le te lei o le mele. Tala no mai na fiong pa ia le tua. Ok, ile upu peace. O lo tala noa i le file mu o vao vahenga e lua. O nofo le lei. Tala noa i le nofo le lei. O nofo le lei o le tane ma le ava. E le o kofewa i o la lima. E le o kofewa i la upu. E le o kofeso poai. Na ue ni file mu. Wa mai. E wa umar ngai masinga o file mu o si mako. Ea. O le o koe kuyeng me fai pelea le rungari i le. O le ko kele i o rungari e ngofa mai. E le file mu. Whawhetai o le file mu uma rungari i a tātou. Talo mai a ao rungari i uma tātou. File mu uma tātou. O le file mu e le o le file mu foi le ngofo le tautala. Le o le file mu o le vale lei. Vano nofo. O le o koe sopo atu tala lesi. E le o koe sopo martala finger kamaloa. Le o koe sopo aku kala kamaloa finger. Ua ngofo file mu. Vala au mer finger. Dad. Vala au aku tamaloa. Babe. Ma ngai e file mu runga. O le ua solo le lei mea uma o file mu. O le isa mea koe ves. Le o koe ngā se mea. Hallelujah. Ile tuspa ia la male o mainga tuspa ia file mu. Peace in the Bible. E siri aku lo le ngofo le siri aku lo file mu le vano nofo tangata e tolua. Au mainga la le fionga pa ia le atua. E siri atu le file mu la fa winga mai le tuspa ia. Ilo le file mu le e fai tangata fole le ua nofo le le koe pisa. Siri aku la o lo na winga o le ato toa. O le file mula ta notus pa ia o le ato toa. Completeness, wholeness. E tala noa i le ato toa. Tala noa i se mea atoa i le o tala noa i se awhamea. Ile ngangana e pelu. Ile whengainga tuai ma le ngana e pelu. E whaalua se lau tosu ma fitu taimi.
237 times. O lai ta'u le upu lea peace i le whengainga tuai. O le ulua i teimi lava na tala no aima maua le upu lea fi le mu tuspai. O le kenese suma lima, o le fai upu suma lima. E alu tangata ma le fi le mu. E te alu watu ma le fi le mu i outa ma. O le upu mua mua ngā whakoa maua le upu peace. Fi le mu. Le sa ua le tala foi masang ku whanongo i kaka Samoa. Ia ngā maliu fi le mu lava. Fia whaasisi lato le maliu fi le mu. O iunga halu le ai ma se whapea ngā ai runga ia ma uma kua ia. Fi le mu moia kua ama moia kua ia. Ia pe si mai foi longa rima whako whamare kau si mai ia anu ai lo. Anu ma fi le mu. Ko i maa ngai o ngā halu pia whapea si mo mai lima whako whamare kai ka anu ai lo. Mela ka o fi le mu. Ia ai ile tala noa mai ma salo le taritonu lo loto i lo umma ta tole upu e perfole lo shalom. Shalom. E masani no tango tale texi tangata foi pa anga au mai. E comments mai. O kangole so sa ukana e fai. E fai ula vale shalom. E la lesi uso mai zilesi Statue Americana fsini mai tiau. Fai mai pe ai se ai lai ona fai ua comments pe fai ua replies tangata. Ile upu le shalom. E fia ma malama polale winga o le upu shalom. Polale ma fuanga lengo kango kusi lalo shalom. O le shalom. Ele tu malanga fa isalwa elu mo tangata e pelu. O le a fai mai le e pelu ia te oe shalom. Ronga winga ngau fai mai le e pelu ia te oe. Ua e manuia. Po e fa pe mai fo. Ia e manuia. Pe a fa pe mai le e pelu shalom. Shalom means completeness, soundness, and welfare. A fa pe mai le Israel elu ia te oe le tumalanga no pe o tātou tālofa lava. Ia fa tālofa atu tālofa lava. O le e peru la fai mai ia te oe shalom. O inga la fai mai le peru shalom means well-being be upon you. Ia e manuia. Vai le positive ia o le tautala le peru. Positive ia o tautala le peru. O tātou e o le fa tālofa ke le lopo la songo winga. O le fa tālofa means o la ua wa e whelo e mai o whelo ia tālofa ia tālofa. O le fa whelo a ina le Samoa. Pe lava le totele o tunu o Pasifika e tofu uma ma upu fa tālofa. Ai o fa whelo a ia le e peru. E fa whelo a ia le o mai o fa manu yanga ia tātou. Shalom. Ia e manuia. O tātou tālofa. Ia aruia manuia. Ia fa manuia lava le tua ia te oi. Hallelujah. Ile au maingana le mele o tau te mata nga iai. I le whenga inga fau. E ele upuna au mairenga ngana e leni. E whaawinga i le tuu fantasia means unity. E le ngana e leni o lo au mai ai ia le upu o le upu amata po le root word. Ia o lona winga o le join together. Toi tuu fantasia. Toi tuu fantasi. I le au maingana i le whenga inga fau marenga ngana e leni o le upu lea file mu. E peia o le fateta inga. Oni tangata sa maase sei. Ia pe oni ainga sa misa. Ia poni tua oisa fe SSI. Ia pose a uso foi o tau e misa. Ia pose urunga tangata foi pose urunga ni foi sa misa. Ia misa ia mailora ia lea. Toi whanelei. Toi feo fofotai. Ole o winga la le o mainga le e ngana e leni le whenga fo. Ole toi tuu fantasia. Means join together. Toi o mai toi tuu fantasi. Ile tilo le whenga fo ma ngana e leni. Pe ia sili atu lona le noa fo i o le mainga le whenga fo. Ile upu e leni. Lona winga o ni mea wata ape solo. Ai au mai tuu fantasi uma. Au mai lea ia lea. Toi tuu fantasia uma. Mea ua mane pelepe. Ia au mai koea. Koe whau whakasi toi tuu fantasia. Ole tuu fantasia la na lona winga. E sili atu i lo le nofo le mufole le ureisa pisa. I le winga na le whenga inga fau ma le au mainga le upu peace. Le fai mai ai le fionga le atu. Fai mai Yesu o lo umanuia o te avatu i ate oto. O le winga o tala no Yesu. E mawhai a Yesu toi tuu fantasia tātou. O le whataita inga le au mai le whenga inga fau. O ni e senga i le vāo ta ngata e tōlua. Ai ma whain toi tuu whatasi ma toi le lei. O le winga moni lavana. O le au mainga o le while mu. I le au mainga le Yesu fai mai o tuina atu i ate o tōlu o while mu. O si le while lei a Yesu. O le a ma whai a Yesu o koe tuu whatasia i tātou malona tama.
O ia na te toi tu fatasia, tātou sa mare pelepe, tātou mafutanga maro tātou watua, ai o le valo anga mare saunoanga Yesu le mai fa perfetanga. O lo file mu te avato, o lo manuia te avato, ele pe o manuia mai la lang, ele ma fai manuia na mai la lang tu fatasia i tātou mane, maro tātou watua. Ai o file mu le mai Yesu, e ma fai ona lei tātou, maro tātou watua. So le mea atola le tano e whenga fu, e tala noa i le toe tuu whaatasinga o ni tangata sa whape naona ese. Mea o le file mula na o le tano noa i le whenga inga fu, e le o se mea fole le mawhai o na tātou whaia, o le mea ta pena i le atua. Amen. Me fole na len whai ngō le atua le whenga inga tuai, o le Jehovah Shalom, ia pole Yahweh Shalom. Yahweh Shalom, o lona winga, o le atua, o le sos po le mafuanga, o le file mu. Se sua lau tusi le whamasino matau po ono, whai polusu malwha, ia lela o kopea kua o ngor kako keimi. Mai le whamasino ono whai polusu malwha, o na whai aile ki tiona i lea mea, o le whata whai taulanga ia Iova, ua whai ngō iai, o Iova sa loma, ua iai i o whira, o sa api e se ru, ua o iona po nei. O le Iova sa loma ngai ngā, Yahweh Shalom, lona winga o le alii o le fi le mu. Fatala no le tai au le alii o le fi le mu, o ia ona le fi le mu. O le Yesu o le fi le mu, le ala tala no iei le Isaia matau po iwa, fai po ono, fai mai o le Peresipi o le fi le mu, the Prince of Peace. A iei lola le Peresipi o le fi le mu, i to tono le tangata. Tasi le mafuanga e tā hua e le talia tangata o Yesu. Whauru whale le loto le tangata Yesu. Ona o ia o le li o le file mu, the Prince of Peace. Lea tala no ia Isaia matau po iwa, fai po ono, fai mai o ia o le li o le file mu. Ingo o ia o sisiri ese o le fai pule o le atua malosi o le li o le file mu. O le li la le o le file mu. A iai to tono tatou. Ia o le mea monia ia o tatou umale o talia Yesu o ve mani mfaolo. Ia o tatou loana ia o i tonu ia te oe le Peresipi o le file mu. O ia e whaatupuina le file mu. O i fo ia a mata na tafe a toi le file mu. Te loro tatou o tunu o Samoa malala. Ua leisi file mu. Le tau te mata upenga ta whailangi o mkwane eisa file mu. Ua ngai mai luma le mele o le pua e lesi o lata ai fasi e lesi. O leisi file mu. Pe pua e ka malo le aka ai pingi si fingi. Awa e le atale no utitilo e fo i vai aso te ontua. Whaatule le iar kerma ai la Amerika malo fasi fa le iasio ngava. Ai pe mi mika e fole le ku ulunga. Ale pa manua le fole. Ai ku ulunga. O le eisa file mu. Talo fole tua o mai fai. E le leia ka ku ulunga di o le file mu. Wa amaka nga e mai lunga, wa amaka nga sau lunga melo le puer video ai fas. Puer aka ai fas. Ia makua ile ma ngai nga me o ina foi atatu mai kwa ile aisa file mu ya Samoa. Ia o tanto tunu mu tanto fainga malo o ia au fainga malo le sau kala ia lo ai fakinga waku kala I sau kala I o le file mu. A le o ngala nei male mata upu nei a mata ona tafe atu le fa na u le atu. Tō pēpea po aile le o yes file mu. Ai a mata na ui atu e a tātou la ingo le atua le file mu. Ina ia file mu ai ainga. A wa file mu ainga. File mu le ngari. File mu le ainga. File mu le whanau. File mu Samoa. A whai le file mu Samoa. Pea a makang kafe mai kongo la inga le file mu. Tafe atu lai tono la ingo le atua. A mata ia tātou la ingo le atua. Wha tafe atua il whamunianga le. Lango le file mu al manuia. O file mul e ke fia ngofo se inga e misale po misale. Wa e ke fia ai se fale inga fo le ke ala kula e fa akalila ko mafkang ala e misa mal au ku kai ku. Ne. Manga o mia ka ko umar file mu. Manga o mia file mu. Hallelujah. Tatu tartala noala e le file mu le tu. O le me au mai e le tu o le Prince of Peace por Peresipi file mu o le winga upu Peresipi file mu. O ia o le soso le file mu. O ia a mataina. O ia e ona. O ia na te au mai. Au mai le tu le file mu le. Io tatu tangata te do tas. Amen. Sisila ile vainga mo mo le utano no tuai o le file mu fatasi mo le tu peace with God. Sisila le Roma mta po limo fai mo mo.
e se le mangai o tala no mai le fionga ne tua i le maune na. Amen. Le la ufai tawina. Fa per fa Samoa nei ai. O le nei, ua taua me tonu ina i tātou le whātua. O le ua tātou le lei ai mane atua. Peace with God. Ua nofo le lei tātou mane atua. Ia, o le mataupu nei le file mu mane atua, po le nofo le lei o tātou mane atua. O le wingo le mataupu, ua le aise mea e ese ai tātou. Ua le oito i aise vā o tātou maro tātou atua. So, stangata lava ua talia Yesu, ma fai matangata fau, ma ola se olanga fau, wasa vali le fionga le atua, wa le lei ma le atua. Fai mai le maule, o le nei, wa tau a mio tonu wina i tātou le whātua tua, o lea ua tātou le lei ai ma le atua. Ona oai, ona o le tātou o li o Yesu Keriso, the Prince of Peace. O Yesu Keriso o i o le li o file mu, o ia la lea na ia saunia le leinga o oe ma ro tātou o tua. Wa le lei ai tātou ma le atua, lo na winga o ie le file mu o tātou ma le atua. Peia o tātou lalo nei, a o na ese lea nuu ma lea fioanga, ia ie lava te me to o fi mani ai. Ia po o vāo tua oi fo ie, wa mai e o kouri i marko kwa oi, ia o file mua nge vai kau. File mu lo na winga wale koe femis hai, file mu lo na winga la ua, wālu alai ngā whai ele me iai, wale koe, ele koe sopo mai le whai i, e ke kari kongo ele whai ngō fie me leo kasi o le whai e sopo mai i, ai wā kau i a inga poko poko. Nei se file mu. Te tari tonu o tailo fiso whamasinonga whanua mo swa whana e tumu i a inga. Aka kongi su ele a inga ese le whamasingo o uso, o kua whawhinge, o kausonga, o ankos, o aunties, mai si lava mautangata. E so o toto, e a ano o iwi, a le su ele, le se file mu. E ala a inga o le atua. Tau so le mua i a tātou lea, whaatupo le file mu. Amen. E tā hua i o le melea, ona e foi nisi taime whaata mala i tātou le whanau o le atua ia, wala tātou le whaatupo le file mu. A ole mānei ai o le melea o le a mata atu le a inga o le atua, ona atangia tuai, ona o le ua tātou talia, o le li o le file mu, o le li lana o le file mu, e file mu umai ame Whaavevesi mai i a palai a kuaile a li o le file mu le tono tātou. Vevesi mai i a palai tuaile li o file mu le tono tanto. Fa mai la unga Yesu, amu ia e whaatupuina lea. Le vevesi pe whaatupuina le file mu. Ia whaatupu file mu e ta ua la tau ai. Whanaua le atua, o ata li o le atua. Amene. Ta ke fia whai ata li fo ita ita ia. Ta te fia whai ta maa fo ita ita i le atua. Al maa nei o le bele o le vevesi anga e su e kunga kakala e whakupua file mu. O le whanaua le atua. Ngai lor me foi le su a kwa fai mai solo mua la kamala fai mai or fai la unga la ma kwa ve vesi ele me solo mua la kamala fai mai loku o ya o solo bis sai le vot ke o le fa ngo yo le ko nga me o le ala langa le fa na o le tu o fa na fo wina a su e fonga le me la mi sa la kapi o le fa na o le tu a le manga yo me le o file mu o le manuia a ona ya ta to o manuia le file mulea oko se mangai. Fai mai, wa tātou le lei ma le atua, o le atua ma tātou na le anga tātou ono tātou wanga sala. Ai saulo Yesu, osi le leinga. So, o le mea lea ua ta ua Yesu o le li o file mu. A talia lo tangata Yesu fai maona li, maona faaola. O ia la na ona file mu le utono tātou. File mu umai mea umane, se veves. Pe ma kerkele malo makua, ai ko le leia ko inga o ngola ye le tu o file mu. Ia pe vevesi mai for ko inga, ala ko le leia lo matua o ngola ye le li o file mu. Ia poi foi vevesi mai, ala ka fala ngo ina file mu o le. Ka kele vave se mea. Ono la pu le tait. El file mu o le tu. Vaila o famanu yanga me ta o file mu. Ai le famanu yanga me for ska mai karava pe osso kuru. Se vai para kalanga farong ai ya se mai fam kar ya fai mene pe fo le manga o mia se ngo fora kiki ma ka ma fo fora kiki ma ka fa solo le yo ma fo fonga ni nga ngola vea kula ilo la vea kula ilo ye le se vi ingo le tu mo nga ko ngame ta hua yo mele haleluya efeso lua fa po suma le tonu o le mea lea vaenga mua lea. Peace
with God. O le file mu o tātou ma le atua. Te loa mana i o mele o lo nofo i lalo nei, ala te langona le leilua mafutanga maneli. Nai te langona ina e le lei, nai le lei o lua ma le atua. E leo maasai lua lau fai ma le atua. Ai ngofo ngai mai mafofo ele o le leilo mafofo ono listangat. Lo inga ngai le leilo lo fa. Wa ele se lo lo mori o le makele le makele ko fika kala ha ya ka mai le aso foi. Le ai ma sa el ma lo fa ima. Ai ho ngai ngai langona ina wa le leilo lo ma listangat. O le fa mangu yanga menga. Le fa mai Yesu o le manuia. O le manuia file mu. I le vau tātou ma le atua, o le mata ngō fia ia toi mana i o mele, o le tātou au nei laro nei, a la e tatela ngona ina, o la e le vau hau ma le atua, le isa mea o punitia. A o foila nau tatalo sa le atua, whaaftailo walofa, whaaftailo wanga le lei, ia whaaftai fo mo me umo fwai mai, ia whaaftaile ola me fuli o lau tala noa i le atua. A ilo foile le peo ele o ia mea, ele o sao le lei, o la e maa sa lau fwai ma le atua. E alu le sikula a ko wharangilangi. E mamao walunga le mea lo e whio ai. A ua tūmu le nalo langi lo mamalu ma lo sisires. Le atua le se tase tu suma oi. Ko kia mai le atua u le vanga uloa. Le vanga uloa le ase tase tu sama. Fa mai le atua le aise atua tu sama ua nao ulava. Kau ke kinga inga fuora kau wharangilangi le atua. Amen. Wa mo tangata fore le lai ele la ngona la ya afia i e va mrestanga e sau pe mua nga upunga pe kau fa se e ka ngakare a pe peloi fai mai le feso lua fai sumar tolu a ona ponei ona o Keriso Yesu o tou sa vava mamao na mua wa fa lata ina mai ai ile toto o Keriso. Tātou sa le leima le atua na mua. Ala melo tupu nea tātou. Wa tātou la talata i le li. Ona oi. Ona o le toto Yesu. Le fai mai ai i le Roma mtaupu e 5. Wa le lei tātou ma Keriso Yesu. Ma le atua. Ona o Keriso Yesu. I le tuse Efeso. Tātou sa vava mau. A wa tātou la talata telo o le isara elu o le atua. O le isara elu o le atua. Tā hua i o mele o tātou le leima le atua. Te whērua i loro ngei au ai lango naina pēa la ke whērua i le langi. O le langi le laro langi. Whērua i le laro langi. O la whērua i pēa o la te whalongo ina ua la te whērua i mai sori aulo le langi. Whērua i mauti noa. La ele la mafutanga le leima le atua. Nea leo le whērua i fōi le a e oti ni le aso wha moi. O le mea ngā o ke fsima i whako ai loa pēa hoki. O e oti ane. Wai loa me hanu iai. Amen. Langa o ngei e ka penga i lunga. Tele o tangata e o le lotu. Ai le lopo feo e pea feoti. Ai whawhetai le atua. Te lo tātou nei. E te mauti noa. Loku fo siua. Manga mari wālangi loa. Say amen. Tautalo mai mauti noa le whiawhine. Tautalo mai au mauti noa. Au kira fuores. Ai oeri. Mau ki ngoa mea ngai tāhua ilo tātou wola i le upo le atua. File mū ma le atua lo na winga wa le lei i tātou ma le atua. Kau whalongo ina lo na le lei tatu whalongo ina lo na file mū. Sa vavai foila i whaipura suma le tolu tu se Efeso la ua whala talata u whale lei tātou ma le atua ono o Keriso Yesu. O Keriso Yesu o ia pereniso file mū. O ailar whaponga i le file mū. O Yesu ngai kongo oi. Yesu le na italia ina. Tasi le vaenga tāhua le ina whaile wala au masautanga ta italia Yesu. Ona whauru whale Yesu to tono o ia. File mu wailo no loto. Telefo istangata la ia Yesu ia tai ado le file mu. Ko le mawhawhau le file mu mea renga koko mawalunga isi le mau le ima. Over kele o me mawhawhau ye. Estoto mawalunga oi. Ase suka. Wa ma ia ia lua mafua mai le file mu le mawhawhau. Ale suka toto mawalunga. Le toto mawalunga le se suka. Vi ia le atua soifua manoro inga umaka koua. Ia wa ulone. Olo ia file mua le atua ia te otou. Amene. E ku ua ngewa pea. Fia si ila ulimana ngai kumuka ngaka. Wa le si mea lea le inga e suka.
Whafonga mai la ingo le tua, e ala ngā suka lesi matoto maulunga, o le file mua le mafofau. Ai o tangata i le file mua le tua, o le whamanu yanga a o le pōnga ngā paua kua i lalo, whaile lotu, whaftai Yesu, amene, mo e fia lo. A o tangata fōle le isa file mua le mafofau, e mo, ala ngofodunga, whakafa rese piko, ala ngofodunga, pe fōle le pia loa kāre mea lai moe, pe a kua loa mea lai moe. Ai o le leo le file mua le tua, moe a kua, moe pe o le pepe fōle le, sleep like a baby. Roma mtau po lima fai msefunu fai mai. Awa a fai ua le lei tātou ma le atua le mariu lo nalo. Ua le lei tātou ma le atua le mariu lo nalo. Ie mauti noa nai le lei o lua ma le atua. Amen. Ina o fai tātou mona fili. E matua whaola ina lava i tātou lona soifua. O i tātou ua le lei ma ia. Awa a fai ua le lei tātou ma ia le mariu lo nalo. Ina o fai tātou mona fili. A o fai tātou ma fili o le atua. Sa ua Yesu ma liu e whaalele iei tātou ma le atua. O le o tau ta ua nei tātou o le fili o le atua. O ta ua nei tātou o le whanau o le atua. Mena tā ua ia suia o tātou o langa. Wai e tā ua ne suia o le o langa. E wha maoni ai o tātou o whanau o le atua. Sa utala noa le tae au mo whaaso le tātou mawhtanga i whalau niu. O tātou ele ngata watu umai tātou whaola ino tātou anga. Ai whai tātou ma patene ista ngata e mata mai a tātou. Awa ai mai la ista ngata i leo langa o whaifi au. E whai leo langa o whaifi au whamanu yanga i ana tau. Awa ai mai whai o langa o tātou o whanau le tua. E whai ma whateita inga i ana tau. Tātou ele na o whanau fwoi whapea, ka wā whaora inga whewhewa i kua ianga umangila o langsau ka alu leo lai whawau le ai, whai tātou mu whamani anga istanga. E istanga ta sa wari a kua aki ngu, mais kaka i ka ingo ai fwoi a masau, ka ingo wa amioa. Ala maa nei o lok sa wari a whai mai, vi ia lea tua so le suhinga o leo langa o tangatari. Sili ngā vi ia hai lea tua. Ngai lo lok sa wari a whai mai, vai, a sa wari mai ngi koe a pa mai au le langi. Ui ake whai yaku o a mionga woka. Mai kwa ile kari kongo ya sesi ale ma ngai on mele lok sa vali yako ala vi e tangata ile tua o le ale wingol mena fai le o langa o taita fai ma pattern fai ma famnu yanga istangata e tilo mai va ai mai istangata e vi e la to le tua ngai lo lok sa vali yako e peka i ka le lulu foi le va la va ya o foi fatalo foi tua oi mai fai o una le fai ngem fa mang yanga do kwa oi o le whai ngai au whamau ngianga ro kua oi. Tā ua i o mea ia. E lo ai o leito tono ta ita le e ona le file mu. A ta mori mau atu pe ka kere ke ngā inga whoi mori mau. A ua lava o ka winga whaalia whoi. E lo e tanga whapea sole. Whapea suia. Kua i suia ka malo. Mai lo loka sa vali a whai mai woi. O mai foi whanga ore a kua a sawavari mai koe a pa ure maunga oka a o a mionga. E le maua ingei. Talo mai tātou re mai le maua ingei. Me le o mamala mai telo nei tangata lotu a ngā i wharisa oka se maanga ia. A o leo langa i siringa fia i lea tua. O leo langa o aso uma. Leo langa o aso uma. E leo le alu wharisa a leo langa i tuatu o wharisa. Via le tua. O le ngofo le leinga ma le tua peace with God longa winga o le vao le tua ma le tangata. Mena ta o le spiritual peace o le nofo le lei o le tua ma i tātou. Ma i tātou. E le si asonga o, e le si usonga o na o toi fo i tua lo no soifua, o toi fo i tua le lalolang. E la teimi na afia lo te moni, o le uso o toso i fafo te moni foli, moi ata ma le po ia sa warke mongi koso. Koso a koso i fafo. Ia lala o fiu si uso foi le kau o mai la longa alunga foi le kau alunga. Ai va ku ala ia. La ia la koso a foi le ke mongi a koso. Fiu kau kilo le longi sa la koso la ia faf. Ai lan kau koso ke mongi kau koso lunga sami foi. Ia o ke ia ngela le li o kang. Ia fai mai lo le ia tia. O fakula. Ia ai mele fai sa total fai mai mania se uso. Fiu kau fai se kalonga le leima o male tua. Ke lor me mau le vau tangata le leima le tua. Le lopo la upu a fai le tua. Ai ke lor tangata e holo e wha maulalo. E loa wha maulalo.
o ko meki ar connection na ko ngeki le mare ali e nga nge ke o fa pe nge me pepelo me yo ke mo a o ta hua le vale le yo ta tou mane tua e le se ke mo nge pa ia oi say amen o si uso le nga le yo longa o langa le li ai nga fo le ku ko so lo ke mo ngi fafu mama mo ke mo nge me le mafu fa e le si ngase lan fa so ta i mai e fi au mai o fa peret fam talanga o su el fai pele a fai mai fai pele o la veia Samoa yafe kalo fai suafo ngai a inga o le whaka singa la wuri ia me longa lua o le nofo le leo tātou maistangata peace with others with other people o le file mu o le nofo le leo tātou maistangata amene so la tusi kolose mta mua ia le fai po sumana iva malus fulu fai mai fai po e sumana iva a wā o fina ngalo le tamā ia mau i tonu ia te ia le tumu a totoa. Luas fulu. Ina ia whale leia e ia o mea umalava ma ia. Ina ia le lei ia te ia lava i le toto o lona sa tauro o mea i le lalolangi a toa ma mea o i le langi. No fo le lei le vā maistangata. E te tununga e o mai so tato tunu o Samoa e lava tangata e leo le lei lato vā maistangata. E lo foi po e whafonga mai a e leo le leira wa oi marau uncles, mau aunties, mau tau ainga, mai lava. Le foi mai mo mai te lo tangata ia, na lava tau wha le lei lava le wa. A o le tā ua leo tātou mamalama o le file mu mai le atua, o le wha le leinga o le lalolangi a nga i le langi. Wa wha le lei le langi i le lalolangi, i le toto sa tauno Yesu. A whaila ua le lei mea uma lalolangi i le langi, ono le toto sa tauro Yesu. Ia whawhela tātou. Whawhela tangata i tangata. La koso al piko la aur tangata ia. Vi ia le atua te loa tā hua i o nofo le leo tātou. Nofo le leo tātou. Isi foi taime tau ataka kor ki Apollo. Ala e ia oe le file mu. E makua i whale au ngā le file mu nā tonga fitel ti Apollo. La whafonga ne le mau fai mai. O lona fina ngalo, awa o fina ngalo tama, ia mau to tono ia te ia le tumu a toa, luas fulu. Ina ia whale leia e ia o mea umalava. Mea umalava. Ia whale leia te ia lava, i le toto lona sa teolo, o mea o le lalolangi, me le lalolangi, a toa ma mea o le langi. O mea ia le lalolangi e hitanto, lau whale leia ma mea umale le langi. O no sa teolo. Wa le leila tātou le langi. Wa iso tango tātou i le langi. Tātou i o tangata whea i lalolangi. Ua le lei nei tātou male ahi ngā tua le langi. Ono le toto o le sātauro o ke risu. Whale le iei tātou. A whapea la o le whainga le atua o lona file e mua o le manuia le ua o mai nofo le le iei le langi le lalolangi. Ma ua whale le iei le lalolangi i le langi. A la whapea la lalolangi le si lalolangi. A whapea a ule nofo le lalolangi ma le stangata le nofo le lalolangi. O le langi e makua ma mauru ngā e le mawhai tātou na wā iai, a le ua whale leia le atua, a le toto sātou. Ia pe ngā ora ngā ngofo i au kawhakafa, a la e leo le lei de siles. E oi ke leo ngā li, ia ku ia la a inga kua oi wai whaising, e vārpa la au pe vārpa apa pe vārpa wai, a o le au ngā li. O la e vārka mai kiki. A o ngā le lei ua wha moerisi, pikor ka mai kiki, a o ngā le anga ua wha o ngā kongo i ka miki ko rua. A le lei ua moe whakase, a le lei ua moe resi o, a moe resi i. Fia rangi urunga li whape ngā o rei. A le ua ke le ngā ruanga le whai le lalolangi, le langi o le toto sa taulo ina ia le le ia ile atua, ma le ai ngā tua, ia ma le langi atoa, ia whale lei ma le lalolangi. Ai aku mailo tangata i lalolangi, o la ae kau whawhai a se whale leinga. Na e kau whale leia, na e kam whai e whaisko o ngā e whale le e le ma whai a, kam whai whaise reunion, kam whai e le le fo, kam whai e whaise ai kia fo, e whaisi ngā so whangau e wala uria, ai sauar kari, mau ke reo hak, e leo le ia. Ai ata tau la hingo le atua. Ke ofo pe a whaise, si la kankai o kawhakafa. Ke alo whai ai pe. Hallelujah. Ta ua i o melo le lengo tātou. Mai lei fo se pressure mo wai. E le mo le lei el tangata le mele o le ese malista tangata.
O le ainga leo le atua, o le ainga fe alfani. Aisa, ona o le iai o ngā to tonu wai le atua. A whai o tātou te tununga, te tonu le ali o Yesu Keriso, tonu iai tātou mare ngā pa i o le atua, ngā ioima iai tātou, ke ofo ai lua ese malistangata. Melele o matala, te lo whaorotanga. A whafonga me whaisa o Kerusiano o no lei lunga social media. A whapeo le iei ni e ka le sia ma niuso o Kerusiano ia ma le au ahinga wa taua o le ahinga o le atua. A o lai lava leo le leile loto o leisi lesi. E manga o mia la toi whaatanga o le file mu o le atua. E le lei ai tātou ma le atua. A o le au kau wha. O le vao le atua ma tātou o le lei. O umana whai le atua le lei ngā le maliwa Yesu. A o le vao tangata. O le lava e kau whau i le lei. O isi a aka mai ngai pe ai mo. A o le loko ia makua le fia ilis. A o ngwhelua i oka pe ai sao. Hallelujah kalo fai. O mai oi. Kalo ia fusi aku, ia fusi mai, ia kis. A u mai kua oka se koi. Ma maka ia makua i. Oka se koi, maka far koi. A o ngā whailoa i peia e mo. Vai, ele eise me lilo si whanga le atua. E makua i mga o mia le moni o le file e mu o le atua i o tātou. O le moni, o le file e mu o le nonofo le lei o tātou. Nonofo le lei o tātou ma le langi. I le kapenga inga la le atua ua makua whale leia le atua le langi la langi. E ala sa tauro o Yesu. Ne mo le mauai whai mai o le toto lona sa tauro. Ke lona sa tauro o Yesu nga le hanga uma ma pisipisia ma afia le toto o Yesu. O le toto la nao le lenga. O si aile le lenga o le langi le lalo langi. Ai atu mailo ya tatou le au mauma va ai atu le sires. O le alava e kau fau. O le se aka mai alongo loko makua le fia kilo a iris. Talo foi lo toi ma fai I love you in the name of Jesus. Te lo fai a o no o Yesu. Amen. So ele ka kaunga ku kupungi me fa pela inga o le tua. Fai le a fai tanto mai tatu vivi ile li tatu hallelujah ma tatu pepese siva husu pese manu malo. Ele foi ka ku suangi manu malo. Ai le mangu malo ale si longa fai ores. Fiu silo makua fiu kau fani leila fa pako fa ma pa u lalo onga ia ka ngakala e. Ia ka kala fa mai ole fiu fa maungi fa pako fa pe ai le un la uru ai lo pe le anga o le selu ai lo. Le e kala la fa mai menga nga kau fiu kau selu fa mo lo na wow. Praise the Lord. O le whanau o le atua, o le whanau sili ona whealo whani. Sili ona iairo le file mu. A ta ape nei le whanau o le atua. Tawhi atu file mu le lesi pito tawhi atu. O atu le sia inga wha tawhi atu file mu. O aku le sia inga wha kafe aku file mu. A o ngenga ka kafe uma file mu le ona o whanau o le atua. O le ape nge fiki uma istangata le o yeisa file mu. O whape o maia kako wou. O le vai le ainga le sa... Misa ia soi a kako a inga so le kaure au kaure po. Vai o le se suko kako misa ia. O vai si a inga ese ala ko ese kako. O mai kako wo ia a inga por ame fa pela. Ia o Yesu war filemu. Ai a fa inge va pe. Kako fio ko fa lave ku kusa kako mara inga. E fusu kako ai ka mara inga. Tau e fellowshipi. Mo mori ane mta mo fai poiva fai mai o le mafuta fantasi o le tasi maletas. O le toto fo o ke riso e fa mangalo i tato. Tau e fellowshipi. Me o ke fia po la fa no ko kani la va ya so sama po o ke makua o fellowshipi e kangaka i fellowship. Fa fatai ya tato i fellowshipi. Amen. E tu ua sauninga fellowshipi tala noa. Amen. Tau fo lo wanu fellowshipi listangata. Peresipi ka hua ngā ese manga ia tupu e manatu le lei tala noa mai oka se manga ia. O isa ngata o ngana ngona mele kwa le fianu e longa hinga. O fia ngofongofo e kafakafa le fefe au. O fia fellowshipi am fia karakana ngoa. Amen. Siri aku ngai lor fellowshipi se foi aquele fellowshipi mai. Ngai kirkiro ngel bai ka sa vale kurkai. Le va ver fai ngo fellowshipi nga.
Ora so mafafau me le kupong po ia makaro nga ka mafai ale si folele nga fia kuku le afi. Ia ngofo le ai saulia kala lia le o si be lunga le o ka ngofo o ka ikang kuku. Fellowship le nga me ka o fellowship fa ke mong. Ke lo fellowship le ka u il mo mo le Yohane mta mo fo e poiva. Ma futa fatasi tala noa fui fatasi ile fina ngalo le tu. A olan tala noa. Fa mai la ia le o le toto fo yo Yesu Kristo e fa mama ma fa ngalo ai tatou mai a mio le tonu mala. So le fa ngalo la tatou e le toto Yesu. Pe a fai fellowship e se me fellowship e. Fellowship e alanga fellowship les. O le kau mawhai ngai loke si fa ko inga masiro makua. Loke o nga se vai, loke la ka avale, aru ka avale ala, aru ka avale. Fai mai aru mape, ka ingo, aru ka avale aru mape. Oi mela. Ia saulea, o makua fa ape nge ya Yesu. Oi ka lo fai. Amen. O lui tau mai o le au mai mo tātou la ingo le atua. Ia a mata o na tafe atu le a ingo le atua le file mo moni. O le vāno nofo leisi maneisi. O e tolu awala ia, e lua awala ia o mai le fefe nei. Peace with God, peace with others. O le file mu le vāno nofo tātou ma le atua. Ma le file mu le vāno nofo o oe. Ma nei o tafatafa. Amen. Hao ne tatu no nofo file mu fatanga file mu mai le tua. Ia se si fole le feso fa fo po tolu le tatu fai utuai. Hallelujah. Ole si le wing of or file mu fenga fo or unity. We can live with others in unity and one accord through the bonds of peace. En foi tatu mafuta fatasi manetasi. E fa nga ina le mele or file mu e ave o se taula. No tanga. Le sau le feso mtau po fafa po tolu fai mai. Ia tau mawhaia e o tou o na tā hofi o le loto ngatasi i lale nganga i le no tanga o le file mu. Ai kango nge ngongo se mea. Whaongare ia fo ngongo ai. Whaongare se mai ai ngongo ai. Whaongare se lato ngā me whaongare ngongo ia mau se avenga. Waso ia tawa vai nei lo matua a o iuta tā lau whala. Ia e uma ia e ngongoa mau ka ngā lau. Ia momore ka ngā lau whala por ka ngā lau polo. Ia e whaafawha maripakua. Ia whaalava whaapera a laisa vali mai fole. Lai ngongoa i longa kingo le avenga lau whala. Lai ngongoa le avenga whawhia. Kuia le amo mai. O le ngongoa leo no tanga le tau i o le file mu. O mai le file mu e fai mono tanga. E tā ofi e tā tau le loto ngatas. A e no noa i le file mu. Fai mai. Ia tau mawhaia e o tau ona tā ofi le loto ngatasi i lale anganga. O le loto ngatasi i lale anganga. Whātanga tā tau le anganga pa ia o le atua e mai le mea tau le loto ngatasi. O le loto ngatasi ua tutusa lo loto ma lo loto. Ua tusa le loto tā vita ma le loto le atua. Whai mai ua tusa ma lo loto na te whaia mea o te manao iai. A o le talalala apostolo. O le loto ngatasi e tamu whai tātou i a tāofi. Ai no noa i le no tanga o le file mu. Loto ngatasi ai no noa i le file mu. Oka se manga ia. Whai mai le whapeo tānia New Living Translation. Make every effort to keep yourselves united in the spirit, binding yourselves together with peace. For my translation is easy. Do your best to let God's Spirit keep you united. You belong together, so live in peace with each other. Tātou a tasi tātou. Nofo le lei tātou. Kau ke le misa. Amen. So se maftanga iai ma malama i le upo le atua e le misa. E le whetawai. E le whaia lesi. E le whaia lesi upo e whai lesi. E le whaia lesi tala o lesi. Amen. A fai foi ngai fai lesi kaloles. O ke popole. Ola u kala le suia. A e los tanga ta ola fai o kala. O ke pole ngai sangi pepa fai ila o tanga tang. Sa in pepa fa mole, sa in pepa fai ila, sa ia akilenga shine mai ka ko. Praise the Lord. So le o ngala nei. O le file mu no fantasio tanto mai stangata. Ma no fa ne le yo tanto mo le tu. O ka se taua. Aolan tatou ola i le melia. So stay mea tau te mafutai.
palasi mai lava whamanianga mai le tua, tau te tā ape fia, tā ape o yeire file mōre, tā ape o mawhanwhana o tātou lotu. Tele fo i lotu nei vai tau e o mai o lai le lei a ka ape wa misa. Kele fo i wharesāri ngai vai kau o mai o le lei a ka ape ako fusu i fafo. A le fusu i fafo, fusu i fongo. Ia pe alu le silo makua, malimu le silo makua, a ke loa whangau le tua, e le whapenga. Aisa, nanga tau te malama i le upu whaawina le tua. Tau te malama i le fionga le tua. Amen? Ia. Whamanu ia le tua. Whamai Yesu, o loo file mu, o te tui nā tuai a te autou, e le peo file mu e au mai laulangi. O le mea mai laulangi e whaiwhai uma. Manuia foi lang or file mu le manuia. File mu mai laulangi e whaiwhai uma. A le file mu mai le tua, e le uma. Pe vevesi, e le uma. Pe o hai e popole, e te le popole. Na ia le file mu o le tua lo. Ia tele lava tala e whai le file mu o le tua. Le si le vahenga o le file mu o le tua. Ia e langona i nai e le leile va oi ma le stangata. Whafonga mai foi tato urunga li uma o le ministry a Yesu. Ia iai le file mu o le tua le lua urunga li. Amen. Aua nge lua ho uma i lunga. Aha e kule si lunga whai ia e la oe unga funga whakulat. Au ke lua whepe ei uma. Ia iai le file mu o le tua. A iai urunga li, a iai le file mu o le tua urunga li. O se ngā ruenga manuia ngā ruenga ne. Aisa, o lo o tumu ni urunga li, ia iai le file mu o le li. E manuia. Hallelujah. Mele au iai whaafonga mai whaise urunga li, o la lava i misa. Misa i upu. Palau vale aku lesi. E lau o lesi vale o lesi. Ai lau o lesi la kamai o lesi. Ia whaamone ia iai le file mu o le atua. Wal mea ngā le kupu vesi o isi urunga li. E leile lava a misa lo lau o lesi vale o lesi. Ai loa lai vale ai anua i. E loa vale ai anua i. Au ngā lau lesi fia poko lesi ke loa. A kaka whape ngā loa. E misa longu ngā li ima whape ngā lau lesi. Oka. Whawhewhe la e whapupula lo tātou mata kako wa aia ko ke mongi ka wa vale o fia. La e ka wa vale ke mongi ma pisa ma sisiva ma ka wa vale o kua fia le mede kupu i. Au nge isao ngā ruanga te moni o tātou ainga. Au na manuia o tātou ainga. File mu o tātou ainga. File mu tātou wāmane atua. File mu uma. E oi a hinga tua oina iai. Ma kua kawhea koe i whamanu anga le. Ia. Ia ileanga leo le atua. Nia fia file tātou ainga. Ia whaalu walu pere file mu nao le atua. E le leia i mea uma. Ia. Pati fia o au.